Hayibo ngoba? Hayibo usungena. Wenzani? Sisetoilet. Ndiyakubona usetoilet wenzani? Busy. Busi wenzani? Busy. Ndiyakubona Busi ubhizi intoni ke? Hayibo. Busy. Busi kunzima unixelele nje uba wenzani apha etoilet? Busy. Ndiyakubona ubhizi intoni? Ubhizi intoni? Hayibo ndasebenza. Uyasebenza? Wenzani? Hayibo busy. Oh, ndicela uniphi toilet paper mandifuna unantuka apha ndosula apha msinyane. Oh, inkosi ke sithando sami. So ke wenzani? Busy. Ubhizi wenzani? Hayibo busy. Uyabona ke Busi ndihamba nayo le toilet paper. Okay ke baby, toilet. Gogo, ibe intoni enzima?